Buenos días con todos o buenas tardes. En esta oportunidad nos ha tocado exponer o disertar, en este caso, lo que vendría a ser auscultación pulmonar. Para empezar, vamos a dar una pequeña introducción de lo que vendría a ser la auscultación pulmonar. Como sabemos, es escuchar los ruidos pulmonares, pero en este caso es una de las herramientas clínicas más importantes que tenemos, la cual nos da la posibilidad de diagnosticar ya sean enfermedades de índole respiratorio. Al momento de escuchar los ruidos pulmonares podemos descartar o afirmar si hay una patología en el sistema respiratorio. Ahora, para ubicarnos y para dar una buena auscultación, hay puntos de referencia en el tórax. Para dar un examen físico adecuado debemos conocer primero la topografía torácica, qué elementos se encuentran adelante de los pulmones, tanto adelante como detrás. Como podemos apreciar acá en la imagen, por la parte central podemos ver en forma podríamos decir, un clavo, lo que vendría a ser el esternón. A los lados laterales de lo que vendría a ser el esternón, encontramos las clavículas, tanto derecha como izquierda. Y a los costados de lo que vendría a ser el esternón, tanto como en la parte laterales del esternón izquierda y derecha, podemos observar lo que vendría a ser los pectorales. Y detrás de los pectorales lo que vendrían a ser las costillas, en este caso, los costales. Por la parte posterior podemos encontrar, como puedes observar en la imagen, podemos observar las clavículas, en este caso, no, las escápulas, y también las apófisis de las escápulas, en este caso. ¿Cómo se realiza la exploración torácica? Hay que tener en cuenta que, como dije anteriormente, hay planos y hay lados. En este caso hay dos planos, tanto como si el plano anterior y posterior, y hacia los lados laterales. El lado lateral del lado derecho y el plano lateral del lado izquierdo. En este caso, para realizar la exploración torácica, dividimos en dos, tanto estática como dinámica. Tenemos que tomar en cuenta algunos aspectos al momento de hacer la exploración torácica. En este caso, el estado de la piel, en qué estado se encuentra la piel, el tejido subcutáneo, qué tan denso es o cuál es el grosor del tejido subcutáneo, estructuras musculares, en este caso, si hay mucha hipertrofia, en este caso, por el que el paciente se dedica a hacer fisicoculturismo o otras actividades que aumentan lo que vendría a ser el tamaño muscular, en este caso, la forma, la simetría, y también tener en cuenta, como dije anteriormente, el tejido subcutáneo, el tejido graso, el tejido lipídico, lo cual, mientras más grueso es, más difícil hacer en la hora de la ocultación. Podemos ver en el plano anterior cómo se divide. Acá podemos ver que está dividido por líneas, tanto en la parte anterior como en la parte posterior. Acá en la parte posterior, en la parte B, de lo que podemos observar la escápula, la zona escapular. Acá podemos ver que en la parte medial hay una línea que parte en dos al esternón. En este caso, acá en la zona mamaria, en la zona arriba de la zona mamaria, y acá podemos ver esas líneas que dividen imaginariamente a lo que vendría a ser el tórax de la parte anterior.
hables groserías.